Kisah anggota Kopassus yang dipimpin Serda Ucok menyerang lapas Cebongan Sleman Yogyakarta dan membantai sejumlah preman hingga tewas menjadi sorotan dunia. Berikut kisah selengkapnya. Kisah kelam penyerangan kelompok Kopassus yang dikeplai Serda Ucok itu bermula pada tanggal 19 Maret 2013 sekitar pukul 02.30 waktu Indonesia Barat. Saat itu, sekelompok preman tiba di Kafe Hugos di Jalan Adi Sucipto, Sleman, Yogyakarta. Segerombolan preman itu adalah Dedi dan Diki serta anggotanya sekitar tujuh orang. Mereka memang kerap datang ke Kafe Hugo setiap minggunya dan kadang lebih dari sekali dalam seminggu. Namun, menurut pengakuan Joko, penjaga kafe tersebut mengatakan bahwa Segerombolan preman tersebut sering tidak membayar, dan terkadang membuat onar di kafe tersebut. Pada malam itu, di dalam kafe ternyata ada Heru dan Allen yang merupakan anggota Kopassus. Datang berkunjung, tidak ada yang tahu pasti apa akar permasalahannya. Namun, diduga hal itu berawal dari masalah senggolan di ujung meja bar, di mana Heru bersenggolan dengan Diki. Dedi dan Diki memang diketahui kerap memancing keributan apalagi dengan pelanggan baru. Heru dan Allen yang sedang bersantai kemudian didatangi oleh para preman. Mereka menanyakan asal daerah dan juga menanyakan siapa mereka di saat itu. Heru menjawab bahwa dia adalah anggota Kopassus. Dampaknya pertemuan tersebut bukannya pertemuan yang ramah, terlihat mereka mulai terlibat adu cekcok. Perkelahian pun akhirnya tak terelakkan. Mereka berkelahi di halaman kafe. Beberapa orang kemudian terlihat berusaha melerai. Namun sepertinya para preman masih tidak puas dan mereka masih terus memepet hingga kembali ke dalam kafe. Rupanya keributan masih terus berlanjut. Puncaknya adalah ketika Diki dan Dedi bersama-sama memukul Heru dengan botol minuman keras dan tepat mengenai kepala. Setelahnya mereka langsung menusuk dada kiri Heru menggunakan pecahan botol Namun versi lain menyebutkan bahwa Dedi menusuk korban menggunakan badik yang selalu ia bawa di pinggangnya Di saat korban sudah tak berdaya, rombongan preman tersebut melancarkan bertubi-tubi serangan dan melempari korban menggunakan gelas dan juga botol Rekan korban dan juga beberapa orang kemudian berusaha menarik Heru memisahkannya dari para preman namun Diki dan Dedi mereka masih terus menyerang korban bahkan beberapa anggota preman juga masih ikut membantu menginjak-injak korban yang sudah tidak berdaya. Heru kemudian dimasukkan ke dalam taksi dan dilarikan ke rumah sakit terdekat. Informasi selanjutnya menyebutkan bahwa Heru pada akhirnya meninggal dunia. Saksi di dalam kafe mengatakan bahwa Dedi malah tertawa terbahak-bahak di depan kafe dan kemudian berteriak, "Saya telah membunuh orang, saya telah membunuh orang," ucapnya. seolah bangga dengan apa yang telah ia lakukan, tidak membutuhkan waktu yang lama, bukti, dan saksi mata sudah jelas." Polisi pun langsung meringkus empat preman yang terlibat dalam pembunuhan, menurut security cafe pelaku yang mengeroyok bukan hanya empat orang, namun total semuanya diperkirakan ada lebih dari delapan orang. Otak dari pembunuhan tentu saja adalah Diki dan Dedi. Sementara persidangan berjalan, keempat preman tersebut ditahan di lapas Cebongan Sleman dan dimasukkan ke dalam sel A5. Sel tersebut sudah berisi lebih dari 30 napi, Rudi Handoko yang juga mendekam di dalamnya mengisahkan bahwa ketika mereka masuk ke dalam sel dengan bangga, Diki bercerita bahwa mereka baru saja membunuh anggota TNI. Begitupun dengan adik anggota dari preman tersebut terlihat sangat bangga dan mengatakan ikut menghabisi korban dengan memukul kepala korban. Mereka saat itu tidak menyadari bahwa nyawa mereka kini dalam incaran anggota Kopassus yang lain. Di tempat yang berbeda, yaitu di tempat pelatihan Kopassus di Gunung Lawu, komandan meminta kepada seluruh prajurit untuk bersabar. Komandan saat itu menginformasikan bahwa rekan mereka yaitu Serka Heru Santosa gugur di Kapi Hugo setelah dikeroyok oleh sejumlah preman. Komandan mengatakan agar para anggota menahan diri tapi tentunya tidak semudah itu. Darah para prajurit seakan mendidih mendengarkan rekan mereka dibunuh dengan cara yang sangat sadis. Begitupun dengan Serda Ucok Tigor Simbolon atau kerap dipanggil dengan nama Serda Ucok. Ia berusaha sekuat mungkin menahan emosi namun masih tetap mencari tahu informasi para preman tersebut. Dari sinilah diperoleh informasi, ternyata sekelompok preman tersebut juga pernah menyerang anggota TNI lainnya yaitu Sertu Seriono yang merupakan anggota Kodim 0734 Yogyakarta. Sertu Sriyono sempat mengalami koma setelah dibaca oleh gerombolan Diki dan Dedi. Hal yang membuat Serda Uco naik pitam sebab Sertu Sriyono merupakan sahabat dekatnya. Ia bahkan dikatakan berutang nyawa kepada Sertu Sriyono karena pernah diselamatkan dalam sebuah operasi militer di Aceh. Fakta demi fakta yang terungkap membuat Serda Ucok semakin terbakar amarah. Informasi yang berhasil dihimpun, Diki ternyata memang merupakan seorang pembunuh sekaligus seorang pemerkosa. Ia pernah membunuh seorang mahasiswa di tahun 2002 dan melakukan pemerkosaan di tahun 2007. Kemungkinan masih banyak lagi kejahatan yang belum terungkap. Sementara pelaku lainnya yaitu Juan merupakan mantan anggota kepolisian ia dipecat dari satuan karena kasus narkoba. Dua orang anggota Kopassus yang menjadi korban seolah menunjukkan bahwa preman tersebut sangat semena-mena melakukan kejahatan. Emosi Serda Ucok semakin meluap-luap. Bersama dengan Serda Sugang dan Kop Tukodik, mereka mencoba mengejak anggota lainnya untuk melakukan pembalasan. Singkat cerita, terkumpul 12 anggota prajurit yang siap untuk melakukan operasi penyerangan. Pada hari Sabtu, 23 April 2013, mereka pun berangkat mengarah ke Lapas Cebongan. Beberapa pucuk senjata sudah disiapkan di belakang mobil, di antaranya 3 senjata AK47, 2 pucuk replika AK47, sebuah pistol, serta beberapa peledak berupa granat. Masing-masing prajurit mengenakan penutup muka dan juga rompi. Tepat pukul 12.00 malam, mereka sampai di depan gerbang lapas dan mengaku sebagai aparat dari Polda Yogyakarta. Mereka langsung menanyakan di mana kelompok preman Diki ditahan. Petugas sipir yang curiga awalnya tidak bersedia untuk membuka pintu. Namun karena diancam dengan senjata bahkan diancam tempat tersebut akan diledakkan. Petugas pun akhirnya membuka pintu lapas. Pasukan dengan cepat menguasai bangunan. Tidak butuh waktu lama mereka sudah mendapatkan informasi di mana kelompok preman Diki ditahan. Mereka juga sudah berhasil mengambil paksa kunci ruang tahanan yang berasal dari kepala keamanan lapas Cebongan. Tiga orang yang dipimpin oleh Serda Ucok langsung bergerak ke pintu blok A5, di mana terdapat 35 orang narapidana napi di dalamnya. Begitu sampai di ruang tahanan, Serda Sugang dan Koptu Kodek kemudian berjaga. Sementara Serda Ucok masuk ke dalam ruangan dengan menenteng AK-47. Yang bukan kelompok Diki Minggir, kata Serda Ucok. Otomatis 31 napi lainnya langsung memisahkan diri hingga tersisa tiga orang di bagian kanan. Mereka terlihat ketakutan dan mengangkat tangan mereka ke atas. Dengan tiba-tiba senjata angka 47 langsung menyala menumbangkan ketiga orang tersebut Setelahnya senjata angka 47 itu pun macet Serda Ucok kemudian keluar dan bertukar senjata dengan Serda Sugeng Ia kembali masuk ke dalam ruangan mencari orang terakhir masih tersisa Di mana pelaku satunya lagi? Tanya Serda Ucok Puluhan napi pun langsung menyingkir menyisakan seorang bernama Ade yang terlihat berdiri gemetar di dekat pintu kamar mandi. Tanpa ada sepatah kata pun, dengan tiba-tiba senjata kembali menyala dan seketika menewaskan Ade. Anggota Kopassus kemudian menuju ke ruang CCTV dan mengambil semua rekaman yang ada. Seluruh aksi tersebut hanya dilakukan kurang lebih selama 10 hingga 15 menit. Waktu yang bisa dibilang sangat singkat menunjukkan bahwa pelaku adalah orang yang terlatih dan juga sangat profesional. Singkat cerita, kasus penyerangan di Lapas Cebongan menjadi headline di berbagai media massa, sampai dengan satu minggu penyerangan, pihak kepolisian masih terus mendalami siapa sebenarnya pelaku penyerangan tersebut hingga di minggu kedua. Akhirnya pihak TNI menunjukkan hasil investigasi dan mengatakan bahwa penyerang adalah anggota Kopassus. Singkat cerita, Serda Ucok diponis 11 tahun penjara, Serda Sugang diponis 8 tahun penjara, dan Koptu Kodek 6 tahun penjara. Meskipun banyak perdebatan mengenai ponis yang diberikan, namun yang menarik adalah respon dari masyarakat di berbagai media sosial. Terlepas dari pelanggaran yang dilakukan, rupanya sebagian besar masyarakat mendukung apa yang dilakukan oleh gerombolan anggota Kopassus itu. Mereka menganggap tindakan tersebut adalah aksi heroik memberantas para preman yang sudah meresahkan masyarakat. Komentar yang muncul di berbagai media sosial cenderung memberi simpati kepada Serda Ucok menunjukkan bahwa masyarakat memang sudah sangat muak dengan aksi premanisme dan menginginkan tindakan yang tegas. Itulah kisah penyerangan lapas Cebongan yang dilakukan oleh prajurit Kopassus pada tahun 2013 silam dan sempat menghebohkan pemberitaan nasional bahkan internasional.